Volame. Era... Crystalline shockwave marks the soul. Arrows surge, a lane must hold. I Astro leave healing through the fray, mending wounds as walls rise in array. Each targeted foe must move with grace, avoid stacking walls in the same place. Six walls align, the beam strikes true. Arcane ruin falls upon me and you. Shockwave slams, take bears the blow. Spawns new walls in the pathway they grow. Swamp the burden so can endure. Es un hijo de puta. Astros align shields the damage pure. Then Shattershell consumes the bound. Roots like souls, walls crash to the ground. Knockbacks sends them flying back. Marcas Destroy y a su lado, the por favor, rápido. barriers before they crash. Personal. Every wall counts in this cruel game. Then that precise time, avoid the Va a tener los dos, shame. marico. Crystal Ven. shards explode. Danger Shadow? trails. We dodge the nexus. We ride the veil. I cast my spells through pressure extreme. Restore the fallen, support the team. En la siguiente tiras a sus lados y acá tiras a Auro más. Strange corridors Ahí, narrow. I keep hope Ya lo tiene. alive, no fury we borrow. Walls of Fractilus craft the fate. Verde. All in shift under crystal weight. We break the dark, we break the chain. Astro stands firm, sustains the flame. Walls of Fractilus rise and fall. Aquí, Arcane a tides sus marcas, obey the grita Hellcran impersonal, por favor. Sería como pueda, tira tu Arnes. Postura. Esta no rompieron aquí amarillo, por eso se va a romper. I stand, I heal, I guide the hand in this chamber of crystalline sand. When walls align like fate's cruel grin, Marcas con personal o lo que tengan, sería como puedan. Pueden ponerle una mano en el those shards pierce and beams ignite. No tengo nada Astro rebukes the endless night. Walls of Fractilus break your hold. Shatter the nexus before it's too bold. Arcane fortress decaying time. Cuando We haya. cleanse your crystal. We break your Simulamente. walls of Fractilus A sus ice marcas, down denle the resolver. tide. Restoration's echo lifts us high. Manaforge where shadows weave. No tengo dos. Healer of light. ¿Le gritas? No, hijo de puta. Odio. Shadow. Dios mío. Me tiraste el segundo DPI como al minuto 39, hijo de puta. No, no cayó la mierda. No, cayó el prisma, maldita ¿Cómo sea. va a caer mierda si el bicho está dentro de la...